Authentic Mama, the 103.1 FM. FM, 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 FM. Okay, yo nɔvinye selawo ga ene minute bla en atɔ̃ vo ene 4:54, 4:54 p.m. Top Radio 103.1 FM. FM ele Authentic Mama kple Dzononyo Bɔbɔbɔ ƒe ŋkɔ sem. Ok, abe leke mele gblɔa nɔvi toɖola vavãwo, medo tsa na mi, miawoe zɔ, miawoe zɔ, miawoe zɔ. Míele Christmas ƒe yeyewo me alo Blonya ƒe yeyewo me eya ta gbã wɔna dze gɔme na mi tso ga ene be míado boblo eh, nuka eƒea ƒe ɖoɖo na mi. Míewɔ politics ɣleti aɖewo yiwo va yi kaka le Ghana dukɔ me. Mawu ƒe amenuvevea dziɖuɖu hã va. Ame sia ame le dzidzɔ kpɔm. Eya ta egbea míebe míaƒo dzidzɔha na mi. Mí katã míakpɔ dzidzɔ. E, victory va xoxo. Dziɖuɖu va na Ghana dukɔ blibo la katã. Azɔa yeyea de be Yesu Kristo ƒe dzidzi ƒe ŋkuɖoɖo dzi yi míewɔna ƒe sia ƒea eka de. Eke nye 25th of December every year is Christmas Day, and we are getting closer there. Today is 21st of December, and so next week by this time míanɔ Christmas ɖum. Eya ta this week katã míele ha ƒom be míana mianya Christmas song. Maƒo Christmas song aɖewo na mi. Christmas songs aɖewo na mi. Eh, ne Christmas songs aɖewo na mi. Akɔ na mianye be yes, Christmas song, míeɖo Christmas Blonya ƒe yeyewo me. Gake gbã, míe invite Lɔlɔ̃nyo Bɔbɔbɔ Group tɔwo, Lɔlɔ̃nyo Bɔbɔbɔ Group tɔwo tso Ayigbe Town, mía ŋutɔ mía Latebiɔkɔshi, Jamaica Junction, Latebiɔkɔshi, Jamaica Junction, Lɔlɔ̃nyo Bɔbɔbɔ Group tɔwo. Woƒe ame ɖeka eve aɖewo ko míekɔ. Eh, ne míebe míakɔ ƒete, woamate yi studio egbɔ o. Eya ta míekɔ vi aɖewo. Woava na mí acapella ɖeka eve aɖewo ko akɔ akplɔ mí ana míanye be míele gegem ɖe Blonya ƒe yeyewo me. Nenema ke Elikem Bɔbɔbɔ Group tɔwo tso Medina. Elikem Bɔbɔbɔ Group tɔwo tso Medina. Ame yiwo nye eh, Ghana ƒete 2024 ya míele ƒe the second best in Ghana, Bɔbɔbɔ Group in Ghana, the second best. Wo hã wo dometɔ ɖeka eve aɖewo anɔ mía dome and also they'll be giving us acapella aɖewo akplɔ mí akɔ do eh, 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 nuka Christmas ƒe yeyewo me. Be next week ya ne míele ɖum a, manɔ air that day o. Christmas Day manɔ air, nye hã manɔ ɖum le teƒeteƒe aɖewo. Eya ta mele wɔ na mi do ŋgɔ ne maka va nɔ mia dome. After Christmas a maka nɔ mia dome. On the 4 ƒete manɔ mɔ dzi. Saturday, Sunday yawo katã ko manɔ mɔ dzi kple mi. Ta Blonya na mi. Ghana dukɔ Blonya na mi. Mía nɔvi yiwo le gbe dzi eye wole mía ŋkɔ sem tso Siana YouTube page. Míatɔ Siana tɔwo ƒete, ei, Siana tɔwo. All the state they are celebrating and party, party, party. As I'm talking now, Amenya, they are still doing party. New York City, tɔwo egba, they are also having their party. A lot of states wo katã wole party so and míatɔ Siana tɔwo menya. Mi, in fact, ele be miawɔ party tɔ ɖe. Efukpekpe yiwo me miele toto, especially avuvɔ yiwo ka va mi kagbɔdɔ gba, celebrate a bit. Mi va celebrate hafi miakadze dɔ gɔme nam tɔ. Medo gbe na mi America tɔwo katã yiwo le mía ŋkɔ sem. Dr. Wɔnyo, Dr. Wɔnyo, ame ke nye Siena tɔwo ƒe media manager. Medo gbe na wo. And all my colleagues, Siena Media tɔwo katã in US. I salute all of you. Dr. Mr. Lawrence, kple tɔwo katã akpe na mi miawoe le dɔ dzi. Ke Christmas songs aɖe makɔ kplɔ mi hafi makɔ míatɔwo Lɔlɔ̃nyo Bɔbɔbɔ Group tɔwo age ɖe eme na mi. As I started saying earlier, ne woƒo ga atɔ̃ kple afã, míayi Ebenezer Parish le Teshie Nungua Estate akɔ Dzita Christmas concert ave na me. Mía in collaboration with Top Media, míewɔ ɖeka kple wo, wo hã wole celebration eya wɔm. Míato mi nya Carols Night a eɖo dzi ame sia ame le wɔwɔ in my church etsoa míawɔ Carols Night hã le mía gbɔ le Ashama Central. That all over, all the churches, everybody, all Christians are in the Carols Day night. That all the programs so well, and we'll be bringing you that one too as well. Okay, let's listen to this Christmas song. Ebenuka. Authentic Mama, the 103.1 FM. Authentic Mama, the 103.1 FM. Authentic Mama, the 103.1 FM. Hi guys, my name is John Melo and I'm the host of Authentic Mama Top FM. Okay, nɔvi toɖolawo, eya nye Christmas ƒe ha ɖeka va ɖo ko. Maƒoe na mi yeyi mede kura o. Gake mise gbeƒãɖeɖe ya ɖa. A Feed the Street Children promo. Mana na nye be Top Media Group, as part of our social responsibility, will be feeding some children on the streets of Accra in December 26. In view of this, CMG is, however, calling on organizations, individuals, cherished listeners, and viewers who have the welfare of children at heart to support us to reach out to them. You can support Top Media Group with uncooked foodstuffs, rice, bag of rice, Milo, sugar, biscuit, drinks, any sort of things you think you can give to Top Media to give out to children. Your little or much will be appreciated and God will reward you accordingly. Remember, in the Bible, Luke chapter 6, verse 38 says, "Give and it will be given back to you. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you." Nɔvi toɖolawo kpe ɖe ko míele gbɔgblɔ be Top Media, Top TV, Top Radio, míewɔ ɖeka be eƒe ɖe sia ɖea míewɔnɛ. Míenana nuɖuɖu hiãviwo, etsyɔ̃eviwo, ahosiwo, ame yiwo nye kayayetɔ yiwo le mɔdodo dzi. Míewɔ ɖeka ye míedina nuɖuɖu, míeɖana nu, aha, biscuit kple tɔ etsi míeva mana na wo. This year we are doing the same thing. Last 2 years all we did, and this year we are doing it again. Ye míele kuku ɖe be miawo abe míaƒe nyaselawo, miawo abe míaƒe nukpɔlawoa, miawoe nakpe ɖe Top Radio ŋuti be míate ŋu akɔ nuɖuɖu yawo ayi na wo. Eya ta ne mɔlu bag ɖeka le asi o, etsi bag ɖeka ne bi aƒlea alo biscuit container ɖeka alo pack ɖeka, nuka aha vivi nu kae le asi o, toffee packs kple tɔwo balu nu yi ke le asi o nakɔ na mi be míawo hã míayi míakɔ va na ɖeviwo le ablɔwo dzi le miaƒe ŋkɔ ma mawu na yra o wobe nu sia nu yi ke miewɔ na ɖevi yiwo ƒukuwo dometɔ ɖeka ye miewɔe na. Eya ta if you want and you have something you want to support us, we are at Top Kokomlemle Art Villa building. Míele Kokomlemle Art Villa building eme le traffic light yɛ gbɔ le afi kɔ woƒe nunanawo vɛ na mi ne míaxɔe awɔ ɖeka ava na wo. 26 of December ye míele nu ya wɔ ge le Accra ƒe mɔdodo dzi. Míanɔ tsatsam anɔ nu na ɖeviwo. Last míewɔna le teƒe ɖeka gake fifia míeɖoe be míanɔ ʋu me akɔ nuɖuɖuawo, aha nuɖuɖuawo kple tɔwo míanɔ mama na ame yiwo míado go le mɔ dzi nye ehiãtɔwo, etsyɔ̃eviwo kple ekayayeviwo. Míatɔwo ne naɖeke menɔ asi na o, ega le asi na na Top Media tɔ míakɔ ƒle nua, fine. Momo number nye momo number yi ke dzi ne ga le asi ne bi akɔ support mía. Momo number nye 0597 0597 215 502, 0597 215 502. Momo account name Top Media Group. Eya na va Top Media Group. God bless you, a cheerful giver. Mmawu ne yra o ame yi na nu faa. Míatɔwo míeɖe kuku na me ne ena ɖe le asi wa ene ye authentic ma ma va xɔe fa kɔe vɛ na mi ko ne miakɔ kpe ɖe ŋu. Ne ga le asi wa ɖoe ɖa le nɔba dzi 0597 215 502. Nɔvi nanu tsyɔ̃evi ahosi be woana wo hã elabe nenema ke ko woana wo hã. Akpe na mi nɔvi toɖolawo abe leke miele wɔ authentic mama hã me nana nuɖuɖu míaƒe Sunday school viwo eƒe ɖe sia ɖe eƒe ya hã meka le wɔ le Ashaiman Central this year maka wɔ le afi ma ye ne nɔvinyewo le America le ŋkɔnye sem edi be yeakpe ɖe authentic mama ŋu aɖo ga vivi ɖe amakɔ eƒe ya me promise be maɖa nu na wo meka nye aha kple biscuit ma toffee me this year me be ma na wo maɖa nu na wo. That's what I promise. Ta mi kpe ɖe ŋunye ne mate ŋu wɔe ne wòanyo. Akpe na wo nɔvi toɖolawo, akpe be ele wɔ nam ge ke mi se ha ɖa ne míayi dzi. Lɔlɔ nye bɔbɔbɔ group tɔwo le mía dome wotso Lartebiokorshie, Jamaica Junction, Ayigbe Town. Efo Geoffrey Agbodzinshi eya kple eƒe agbaseviwo wole mía dome be yewoana mi acapella ɖeka va aɖewo akplɔ mi ne míanɔ ready. Are you ready? Miawoe zɔ. Miawoe zɔ loo. Yo. Miaƒe aƒemetɔwo, Odɔ. mia nɔviwo, Oni. mia sunɔwo, Odɔ. wo katã Katɔfɔ. miawoe zɔ. Woatɔwo ɖe. Mawu ta wo jam jam aŋlɔtɔ. Gbena ɛhɛ. Ɔkplatsu. Oli. Ƒosele gã. Comme ça, la femme. Abatiwo. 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 Enyae, nɔvi yewoe nye Ayigbe Town, lɔlɔnyo bɔbɔbɔ group tɔwo tso Jamaica Junction, Ayigbe Town, wole mía dome. Gakukewo na na ɖi mí se yi, akayawo na ʋuʋu mía se. Aha. Okay. Miawoe zɔ. Leke, miefɔ nyuie ɖe. Míefɔ. Egbea, edidi. Míedo Ewɔ go vie, edidi ewɔ vie, vie. ewɔ vie. Akpe be miele agbe na mí. Eƒe kava tsɔ mea, menye enya vi wònye o. Míatsɔ miekpɔ be ƒe ya me amewo ku ale gbegbe vevietɔ sɔhɛwo abe míawo gogo ene. Gake enye kple wò ya míawo míekale agbe. Eya ta ele be dzi nadzɔ mí alo? Nenemae. Dzi nadzɔ wò. Nakpɔe, womedena sɔleme. Ok, nɔvi toɖolawo, egbea enu yi ke nègbɔ nam gbea enye be Kpɔe ɖa be eha kae nèɖo ŋku dzi, blemaha, enye blonyaha ƒe yeyeha kae nènya? Nɔ nɔ srɔ̃m le tame. Ne meʋu mɔ na wò le ɣeyiɣi nyuietɔ dzia, ànam adzi ha nam kpee ɖe ko. Blonyaha eve ƒe blonyaha yi ke nènya be yeadzi koa? Ne nèɖo ŋku tɔgbuiwo kple mamawo dzi aƒe those days a, ekema nɔ dzadzraɖo. Eyae nye egbe ƒe wɔnawo. Míele Blonya hawo, Christmas hawo, míele eƒe ye hawo dzi ge. Eya ta eyiwo dzi mieɖo ŋkua, minɔ srɔ̃ da ɖe anyi ne ye ya de. In the phone in segment, when I open the phone line today, you'll be singing Christmas songs in Ewe for me. Those songs that we used to sing those days when we were in the village. You sing the Christmas song and the New Year song in Ewe. So get ready during the phone in segment. Eya nye egbe ƒe wɔnawo, miawoe zɔ. Ke before then, your text and WhatsApp messages so should be coming. Your text and WhatsApp messages. We are in Christmas season, and your friends, your brothers, your mothers, your brothers outside the country or within the country, they are listening to you. If you want to wish them Christmas greetings, then send me a message on 0244 066752 0244 066752 text or WhatsApp. Dogbe na wo lɔlɔ̃tɔwo le aƒe kple gbe ne nàɖu eblonya alo nàdo blonya ƒe dzɔgbenyui ne wodo ŋgɔ 0244 066752. Ne miele ŋudzɔa, ekema miele ŋudzɔa. Okay. Authentic mama. Authentic mama. The one who did with one F, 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 F. Akoko yóò gbọ́ Top Radio bá kọ̀ rẹ̀. Ok, míayi dzi kple mía tɔ yiwo nye lɔlɔ̃nyo bɔbɔbɔ group tɔwo tso Jamaica Junction, Ayigbe Town, le Atebi Okochia. Efo Geoffrey Agbodzinshi, eya ŋutɔ le edɔa me. Míayi dzi axɔ acapella aɖewo le mia gbɔ. Ke mado dza na mi ke miawoe le zɔzɔm loo, lɔlɔ̃nyo bɔbɔbɔ group tɔwo. Ok, yeya etu mi be miakplɔ míana mía acapella aɖewo, ha aɖewo míakɔ ato dzo eblo nya ya. Ele mia gbɔ. Akpe. Akeke Jo. yóò gbọ́ Ebe ma nɔ me Top me Radio. Ɛ yɔ ŋkɔ gbã. ŋkɔ nye Joshua Kofi Agbodzinshi. Ok, tso. Metso abɔlɔvɛ ŋɔ hafi gake mele Ayigbe Town, Ewe. Jamaica Junction. Ok, woe nye. Atebi Okoshi. Enye chairman ne lɔlɔ̃nyo bɔbɔbɔ bɔbɔbɔ ha. Ok, chairman nunɔla na Aha. lɔlɔ̃nyo bɔbɔbɔ Group. group a. Yeah. Ok, efo ya. Mereku ŋkɔnye nye Gafa Roja. Gafa Roja. Tso Ave Jalele. Ave Jalele. Gake mele Banana yi Mango Dam. Ok. Enye nye woƒe vocalist. Vocal, oh, vocalist ŋutɔ le mia dome, eme no trouble. Efo, Breku ƒo nu ɖe me na mi, aha. Maraku ŋkɔe nye Oscar Oduga. Ok. Metso Klikɔ. Eƒo nu sese ɖe efo Oscar. Metso Klikɔ. Klikɔ. Rodɔkɔƒe. Ok, Amala Dudɔkɔƒe. Ayigbeta. Ayigbeta. Enye ebɔbɔtɔ ƒe no member. Nye Zagunɔ. Eʋuƒola. Oh, I see. Egbe aƒo Menɔ abe ŋutsu ene. Efonye. Nye ŋkɔ nye Drafɔ Kwame. Drafɔ Kwame. Vɔ ke Etso. Metso Postmon, ave Postmon. Okay. Vɔ me Russia. Russia. Ta dzi dzi wo. Member. Oh, okay. Bass drama. Vɔ ke the whole Russia la. Bɔbɔ. Bɔbɔ yɛna bɔbɔ. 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 I see. Russia tɔ bɔbɔ le mía dome fia ya. Efonye. Okay. Mɛrɛ yɔna be Joseph Amegbo. Okay. Ŋkɔ nye nye. Ŋkɔ nye nye Joseph Amegbo. Okay. Okay. Tso oh Mele fika Aigbe tso. town. Eh dukame tso gba. Metso Ave Postmon. Oh, okay. Yeah. Mía katã le Aigbe town. Aigbe town. Le bɔbɔ lɔlɔnyo group ame. Miawoe zɔ. Okay, ta miatɔ yewoe ma ne se wobo nunɔla chairman aƒetɔ Geoffrey Kofi Agbodzinsi. Ame yi me yɔna kaka wo me no ame yiwo me dzesi wa ya ma le yellow ame kpɔm mi le fo Geoffrey Kofi Agbodzinsi. Egba live in the studio. Yewoe nye lɔlɔnyo bɔbɔbɔ group tɔwo tso Latobio Kɔshi Jamaica Junction Ayigbe town. Miatɔwo ele mia gbɔ. Mitɔ dzo eblo nya na mi. Ago na mi. Mi do ago na Authentic mi. Mama le 103.1 Fiaƒe mi tɔgo ago bobo. Ago na mi. Ido ko na mi. Fiaƒe mi tɔgo ago. Afude yo fiaƒe mi la ago. Authentic Mama, Authentic Mama, the 103.1 FM. Hallelujah. Oh, Christmas is gonna, Christmas is gonna, dada muka bidele. Bolo bolo, sofe, kache kata happy. Oh, Christmas is gonna, Christmas is gonna, dada muka bidele. Bolo bolo, sofe, kache kata happy. Bolo bolo, sofe, kache kata happy. Brother Christmas is gonna, Christmas is gonna, dada muka bidele. Bolo bolo, sofe, kache kata happy. Bolo bolo, sofe, kache kata happy. Okay. Brother Christmas is gonna, Christmas is gonna, dada muka bidele. Bolo bolo, sofe, kache kata happy. Okay. Okay. Before you nana ma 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 ka degbe fa mi ayi ti. Okay. Authentic mama, it's coming again, and the people say, Hallelujah. Authentic mama, it's coming again, and the people say, Hallelujah. I say, say, hallelujah, say, say, hallelujah, say, hallelujah, say, say, hallelujah. And the people say, hallelujah. I say, say, hallelujah, say, say, hallelujah, say, hallelujah, say, say, hallelujah. Let the people say, hallelujah. Ever authentic mama, it's coming again. Let the people say, hallelujah. Authentic mama, it's coming again. Let the people say, hallelujah. I say, hallelujah, say, hallelujah, say, hallelujah, say, hallelujah. Let the people say, hallelujah. Okay, check me out. Hallelujah. Ejawara, Ejawara, Ejawara. Authentic mama, it's coming again. Authentic mama, it's coming again. Hallelujah. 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 Aha. Okay. Me, me run up now. Yes, now, never. Hallelujah. Hip, hip, hip. Azalo. Okay, Novito Dola Vavao. Ele Top Radio 103.1 FM, FM Papalaoji, 5:37 p.m. on Top Radio. Tunanyo Bobobo Show, Mielemia Ginger, ushering you into the Christmas. Next week is Christmas, and this Bobobo group, Lolonyo Bobobo group from Jamaica Junction, Latabia Koshi, Jamaica Junction, Aigbe Town. They are here entertaining us, ushering us into the Blonya, the Christmas and the New Year. Novi Todolao, mia novio, yowenye lolonyo Bobobo group tocho, Latabia Koshi, Jamaica Junction, Aigbe Town. Efonye Geoffrey Kofi Agbojinshi, epe group aweya, agbewo komye cover igbe. Nyɔnuwo mele wo dome o, egbe ame be ame vi aɖewo ko, so they brought only few people. Wova be woadzi victory songs aɖewo na mi, a usher mi, ana mianya be míele nu ka Christmas ƒe ɣeyiɣi me, Blonya ƒe ɣeyiɣi me. Dzidzɔkpɔkpɔ hã le Ghana dukɔ me, though some few places are just still counting kple recollation kple tɔ ka le dzi yim. Recounting kple tɔwo. Amasama, a lot of things are happening that I don't want to talk about it. Enye mewɔ politics evɔ ko evɔ mi miaɖu Christmas. Teƒe aɖewo ŋutifafa mele haɖe o. Ŋutifafa mele haɖe ya o gakea the majority are we are at peace. Ghana míele at peace. Ta míawo mía celebrate Christmas. Yesu Kristo ƒe dzidzi, ŋkuɖoɖo eƒe dzidzi dzi eya ƒe ɣeyiɣi me míele. Eya ta agba míawo míele dzɔ kpɔm le aseye tsom kple lɔlɔnyo bɔbɔbɔ group tɔwo. Ke Elikem Bobobo group tɔwo tso Medina, the second best in Ghana, the group wole mɔ dzi gbɔ, woyɔm be yewole mɔ dzi gbɔ. Woawo hã woava va yi dzi na mí. Ne woƒo ga ade kple afã ŋkɔ ye ko woawo hã woava yi dzi na mí. Míegbɔ kpakpagbe ga anyi eya ta meka tsi dzi kura egbe ame line up. Madidi o no ƒo gade le aƒoa míaƒu du aɖo ta Teshi Estate afi yi ke wole concept Top Media Group in collaboration with the church ma míele nuka míakɔ concert ave na ame, musical concert akɔ ve na ame. Ebenezer Parish Church Choir, Ebenezer Parish Church Choir tɔwo, they are egba in collaboration with Top Media Group, Top TV and Top Radio. Míebe míakɔ wɔna aɖewo kɔ de tome be the Jita Christmas Concert ave na ame. Egbɔ vava gbe no ƒo gade kɔ yie kɔa mía link up akpɔ be nu kae le dzi yi, ehadzidzi kple ka seyetsotso kae le dzi yi le Ebenezer Parish me, woƒe auditorium Teshi Nungua Estate me. Akɔe ve na mi live within my show hafi míaka yi dzi kple wɔna bubuwo. I'll be closing 8 o'clock, so don't worry at all. We are celebrating the Christmas and the New Year in advance, so don't worry at all. Míawɔ link up ma eye wɔnawo ayi dzi. Ke fifi la ya esime míese bɔbɔbɔ group tɔ lɔlɔnyo bɔbɔbɔ group tɔ ƒe acapella vi aɖewoa, maxlẽ messages wo. Efonye makɔ mɔnukpɔkpɔ ye ma do congratulations na efonye Emmanuel Mensa Kɔku Gbesa, aƒetɔ Emmanuel Mensa Kɔku Gbesa, ele Latebiokɔtsi le fi mi ke gbegbe se fi ma. Egba ededicate evia edzivi sunɔdzivi nyuia ekpoɖo aɖe nɛ. Egba they are doing the dedication. Emmanuel Gbesa, greetings to you from Dansuma Gbegbese. I dedicate all the e to all EPCG Gbegbese for supporting us today for a successful naming ceremony. Ebe ye le akpe dam na EP church tɔ katã Gbegbese EP Church. Wokpe ɖe yewo ŋu egba yewo de yewo vi ɖe evi yeye aɖe go. Congratulations. Okay, that's beautiful. Congratulations. Ke míele dzi yi messages wo le vava. Eya be Francis Nyo ebe, "I'm watching you. I'm Francis Nyonyo. Yes, I can see Blonya Habobo. Okay, Lolonyo Habobo members in the studio. Yes, they are here." Efo nye Francis Nyonyo. Efo Geoffrey le afiame. Apeto Dogbe Akins ebe, "I am Dogbe Akins from Pekichame, watching you live from Achim Setre." Achim Setre, thank you so much. Miawe le dzi Blonya Nami Dogbe Akins efo akpe. Apeto Jacob Ahiadeke ebe, "And again, let me use this opportunity to wish my lovely family Ahiadeke and Abusa families home and away, and my lovely wife Esther, and my children Desmond, Redeemer, and Noel a happy Christmas in advance." Okay. Apeto Richard Kevege, Kev, Kavige, hello, Kevege, ebe, "Hello, good evening, my sister." Ele mi akpɔm tso US, is it US or UK? Ele mi akpɔm la fuma akpe. Apeto Jacob Ahiadeke, ebe, "Authentic Mama, good evening. I am Jacob Abusa Ahiadeke, watching you live from Achimota, Accra." Thank you so much. Efo Prosper, Ashise Agakpe, ebe, "Watching you live from Shiashi." Okay, Shiashi tɔ akpe. Kple bubuawo katã manɔ xlẽ ɖekaɖeka me ɖe kuku. Nyemaxlẽ ƒete zi ɖeka o. Akpe be miele toa dzi le mia kpɔm. Afi sia afi ke miele mia kpɔm tsi nɔvi toɖolawo. This is Top Radio 103.1 FM. We are trying to usher you into the Christmas. Next week is Christmas. So, mekɔ group yawo vɛ. Bɔbɔbɔ group yawo tsɔ ayigbe ta lɔlɔ nyo bɔbɔbɔ group. They are the first group to come. Wole mɔ dzi eye wole entertainment yiwo na mi kple acapella bɔbɔbɔ songs yiwo ushering us into the Christmas. Messages siwo le vavam ɖewo, greetings siwo ɖa gbedonamewo nava le 0244 066752, 0244 066752. Nɔvi egbedonamewo ava maxlẽ wo na me. Aƒetɔ Kwame Orison ele mía kpɔm le mía ŋkɔ sem tso USA. Efo Orison Kwame orudio na o blonya ƒe dzɔgbenyuie na o mekɔ mɔnukpɔkpɔ ma de na aƒetɔ Paul Dogbe, Presbyter Paul Dogbe kple suna Sister Favour Dogbe, wole Ashaman Vago Flat, Ashaman Vago Flat. Thank you. Mi do wɔ ɖe ha dzi. Eya be, "Good evening, Mama. Mama the mama, how are you doing today? My first greeting to you and my lovely wife Sisi and my sister Maupemo, all from Alajo and also from Alaj also from Alajo. My name is, okay. My name is Johnny Blaze. I sent you. Okay, thank you so much, Johnny." Aladzotɔwo miawoe le to dzi wobe yewo le mia ŋkɔ sem. Johnny, thank you so much. Efo Francis, medo gbe na wò mama gã mele xasia biam na Geoffrey Kofi Agbodzinsi kple lɔlɔ̃nyo bɔbɔbɔtɔwo katã, eviawo mi nyɔ habɔbɔ menɔlawo katã, nyonyo ƒomewo kple xɔxɔetɔwo katã le Accra. Etso Francis nyonyo gbɔ le Medina, Accra. Thank you, Efo. Okay. Eya be woyɔe be okay, ebe hi authentic, I'm with you watching you live from where and your name is not addition. Okay. Efonye everyday, everyday music from Georgia. Ele mia kpɔm le mia ŋkɔ sem live tso Georgia. Ebe authentic mama. I give you thumbs up. Thank you. Nɔvi todo loud to nanyo bɔbɔbɔ show. Okay. Miele eye na lɔlɔtɔ yiwo katã le mia kpɔm ne mikɔ ŋkɔ ɖewo ne makpɔ be miele mia kpɔm. Efo Prosper Fori Jacobo afi sia afi ke ne le aha yina tɔxɛ ɖe. Aƒetɔ Seth Kwame Esahe. Abutiavi dzidzi abutiatɔwo medo gbe na me. Efo Price kple Sister Gloria Odum mese be miebu mia dada mekɔ mɔnukpɔkpɔ ya mado baba na mi. Efo Price kple Sister Gloria Odum wotsɔ abutia teti wobu wobo dada mekɔ haya do baba na mi sia. Mawu ŋutɔ nya adzudzɔ le ŋutifafa me. Reverend Chief alo Chief Reverend Agbemabiase of Ashama Police Station. Ele mɔdzi kple mi. Reverend, I salute Chief, I salute you. Blonya ƒe dzɔgbenyuie na o. Chief Reverend Agbemabiase, Ashama Police Station. Adu hade adu ɖe haya dzi na mi. Miawoe le to dzi. Dunenyo bɔbɔbɔ show ƒe ŋkɔ sem miele. Ne ye ya de koa miaƒu du aɖo ta Teshi Nungwa Estate ava kɔ Ebenezer Parish tɔwo ava wohã woƒe musical concert miakɔe ɖe ayame na mi miase vie. Miaƒe text and WhatsApp message should be coming on 0244 066752 0244 066752. Miele live le topfmonline.com, topfmonline.com, topfmonline.com le YouTube. Yefuma na kpɔ na like page na follow ne na share na nɔ afima kple mi. Miele live le Top Media Group on Facebook, Top Media on Facebook. Miele live TikTok, Top Radio 103.1 FM, TikTok miele live. Miele live le YouTube, Sienna YouTube page, Sienna YouTube page in North America. Miele live le Sienna Facebook page in North America. Mia nɔviwo, mia dadawo, Sienna members wo, evetɔwo katã le America dukɔ me, UK dukɔ me. Miebe blo nya ƒe dzɔgbenyuie na me. Miawoe le to dzi, miawoe le nu kpɔm. Ke lɔlɔnyo bɔbɔbɔ group tso Ayigbe Town. Ne mieva Ghana be yewɔ program a, ne miele bɔbɔbɔ group di koa mi yɔ authentic mama ne ma connect mi kple bɔbɔbɔ group so ne woava perform na mi. Menye be from next year March kɔ yia Sienna members woava va wɔ program geɖe. Ne mieva koa, ne miele bɔbɔbɔ group wo di koa miayɔ authentic mama, the queen of bɔbɔbɔ. Ne mana mi group so woava perform na mi live le miaƒe party so kple wedding so ekuteƒewo katã wowɔnɛ. Efonye Geoffrey Agbodzinsi. Blonya ƒe dzɔgbenyuie nam. Akpe, akpe. Leke miekɔ le fie ɖugbe le Ayigbe Town. Eƒea míeɖu gbe. Leke miaɖu. Gake gbeƒãƒã ne ɖe fia ne sia mie dzɔgbenyuie dzi na ame sia ame. Okay. Mie sia na yi ga be awɔ acapella ya nu. Okay. Ta nu no radio nu no zazã lo. Okay. Next year mieyina Texas. Sienna anɔ Texas le afi ma. Texas ame de 2018 Texas. Eƒe ya mea woƒe azã yi wokɔ yi Texas ame bɔbɔ kra wodze dzadzraɖo gɔme. Even hotels wo kura wodze booking. Amewo dze booking hotels kple tɔwo mele bɔbɔbɔ kra o. Sienna 2025. Ne vuvɔ fi ma na vuvɔ megawɔ ga fi ma kpɔ. E vuvɔ lo ne ne sunu zazã vuvɔ megawɔ o. Atɔ enya ye ta Sienna tɔwo miatɔwo do gbe na mi sia ke mienɔ miele dzadzraɖo for Texas 2025 Sienna. Eve dukɔ katã ƒe habɔbɔ gã ƒe azã yi woɖuna August ƒe ŋkeke 28 le ƒe ɖe sia ɖe ma. Mawu ta ne míeka le agbe kɔ authentic mama aka yi aka va wɔ program na mi medo gbe na mi Sienna tɔwo wole party siwo wɔ group ɖe sia ɖe Washington DC, Dallas, Texas, New York, North Carolina wopete party ko wole kɔ le dzidzɔ dɔ ɖo ɖokui ne nya be fi ma ɖo kpena fu avuvɔ hã ɖo wole avuvɔ me fifi abe leke míawo míele pepi me. Ta ne woyi patia mi woɖo wo viwo nɔ nu viwo kple tɔ kɔa wokɔ do dzidzɔ wo ɖokuiwo hafi ava dze avuvɔ gɔme ƒe dɔ. Míatɔwo, ama ame kawoe le nado gbe na do is ƒe yeye ƒe gbe na blonya ƒe gbe na ame aɖewo hafi míayi wɔna dzi. Miaka na mí exa ɖeka ve hafi míawɔ akpa ya nu. Ame bubuwo le mɔ dzi gbɔna. Ema ƒo ha bubuwo. Medo gbe na efonye ye yema amati yike. Okay, le fi ka. Ele tema. Okay. Medo gbe na efoa. Okay. Soja. Okay. Woko mi be fo akuma. Medo gbe na naganye. Okay. Abra. Okay. Asiaka le alajo. Okay. Nti wote nasi. Okay, apete wase. Okay, fo. Mekawoe na do gbe na do blonya ƒe gbe na wo. Ok, medo gbe na fonye amegbo kɔmi. Okay. Kple nye family wo pete wole nye nye ƒe ŋkɔ seme Okay. le egbe me. Kple nɔnye kple nye sister wole ave post mɔnu. Okay. Wo katã wase efo nye. Yo medo gbe na Dzalele viwo katã, aƒe kple gbe, our heritage group wo katã, medo gbe na mia katã. Okay. Medo gbe na enɔnye ya, Mawu Mawu yɔe gake ame yi ke le nɔnye teƒea naganye. Medo gbe nɛ. Ne le mía ŋkɔ sea, medo gbe nɛ, medo gbe nɛ Ayigbetantɔwo katã. Okay. Metro Road aɖakawɔlawo katã medo gbe na wo. Tito Dakpo, ame ɖe sia ɖe. Eda akpe ɖe wo katã, miawo le dɔ dzi. Patience Datsomɔ, medo gbe na miawo le dɔ dzi kaka. Okay. Efo. Baraku va do gbe na Paulina Dzidonu. Ema do gbe na nyama secretary Innocent Tekali. Ma do gbe na nye sister Rejoice Oduga. Ema do gbe na nye nye brother Ebenezer Oduga. Gbedodo na ina wo katã. Le gbɔgbɔ na be blonya ƒe dzɔgbe nyuie na wo mesi gba. Efo efo Geoffrey chairman. Medo gbe na lɔlɔ̃nyiwo bɔbɔbɔ group katã. Okay. Medo gbe na executive members wo katã. Okay. Medo na evɔ mi nyɔmenɔlawo katã. Okay. Lɔlɔ̃nyiwo bɔbɔbɔ group a etsɔ le yɔa. Míedzi nɔ ge tsika ŋutɔ etsɔe mí ha de ge xɔ. Okay. Ta míedzi zɔvi aɖe kpɔ ge ne ame aɖe be va kpɔ nuteƒe na mía. Etsɔ mi le nu ka wɔa? Etsɔ mí ha de ge xɔ. Egɔme Mí break ge. Ah. Mí kɔnta wɔ ge. Abe tsitsiwo. Míedzi zɔ kpɔ ge. Okay. Ta ma ne ne ame aɖe be va kpɔ nuteƒe na mía, ate va Jamaica Junction etsɔ le wo katã mía fi ma nɔ ge. Nu kae míekɔ gbɔ exɔ eʋua de xɔ gbe ne manya ƒe mate ŋu azɔ ɖe ŋu nyuie. Aƒevi aɖewo. Dadi aɖewo. Dadi menɔ ke mi mo wotɔ dzi ɖe ŋu. Etsɔ na mi va ku nyuie le ke mía me ko ekpɔ ge. Etsɔ tanka mía. Etsɔ mí gɔme ze ge ga kple afa zo bi kɔnta wɔ kple ŋuwo le ŋuta. Ah. Míeʋu vi aɖe míeʋu vi aɖe hã ƒo ge. Míaƒo ʋu hã vie. Ta ma va ɖo fi mi time ka. Ne va ɖo afi ma gana megbe. Okay. Alo ne ne meta eta mega du ye gbɔ gbɔ ye gbɔ ke atia va kaba. Oh, eta ya menya be miadzra ɖo nam ta. Dadi woanɔ fafa anɔ fafa mio mio mio. Woƒe tawo ya woanɔ ready da ɖe na authentic ta. Gane mawo nyo la be mayi sɔlime awɔ program ɖo hafi mava ɖo ta. Ta tsɔ miade ʋu xɔ. Ye ʋu de ge xɔ. Ye woanɔ xɔ for how many days? Ne míeɖu xɔ avɔ. Okay. 2 weeks time a ke míega míegatrɔ Aƒe gbɔ. miatrɔ gbɔ. On the 12, on the 12. Ah, eya ma mi wɔ last time ye me va. Exɔ eya ma nye xɔ dede eʋu dede xɔ ma. Ye break. Nya nya se. Authentic Mama, the 103.1. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is. getting ready, and today we are ushering you into the Christmas season. We've been we've been with this politics, politics, politics all over, and victory has come. And so today we are celebrating the victory edition with the Christmas ahead of time. Eya ko wɔ míele. Lɔlɔnyo bɔbɔbɔ group tɔwo tso fika Laterbiokorshie, Ayigbe Town, Jamaica Junction. Yewoe le mía dome fie ya le nuka wole dzidzɔ dom na mí le mía ginger. Wole mía tu ɖo alo dzra ɖo na eblonya eyi ke le wole dzo de lãme na mí na Christmas ƒe ɖuɖu ŋutsɔ yi ke gbɔ nɔvi toɖola vavãwo. Ke eƒe ya hã ewɔ aye kaka wu nu vɔ kpeŋ. Nu sia nu yi ke eplan eɖo be yeawɔ eƒe ya me be oh from January 1st 2024 mawɔ gake mete ŋu awɔe oa. Mɔnukpɔkpɔ vi aɖe ka le asiwò. Kɔsiɖa ɖeka eve ya ke le ŋgɔ akɔ wu ƒea nu. You don't know. Anything can happen. Anything can happen. So don't worry at all. Just keep on pressing hard. Finish hard. Obey the first shall be the last shall be the first. So don't worry at all. Push, keep on pushing. At the right time, even at the twinkle of an eye, God can change your life. You know that. God can make a way in your life. So, make Jamaica de lepo nɔgbedodoɖa dzi eye nànɔ dzi kutrikukutɔe. Ekema le ɣeyiɣi nyuietɔ dzi Mawu awɔ nu yi ke dim nèle. Enu yi ke mesrɔ̃ le election yi ke va yi mea, John Mahama ƒe His Excellency John Dramani Mahama ƒe election ya alo victory ya menye be time God's time is the best and whatever God says about you will surely come to pass no matter the delay. That is what I learned from his victory, His Excellency John Dramani Mahama. Mikpɔ ƒe nyi yiwo va yi, enuƒoƒo, dzudzu kple tɔ kple tɔ gake le eƒe ɣeyiɣi nyuietɔ dzia, mikpɔ leke wònɛ ɖa. Enɛ be ame ɖeke mate ŋu agaƒo nu kura gɔ̃ hã o. That is how God does his things. So, abe afi yi ke gbɔgblɔ bu ɖa o lea, afi ma ye Mawu dze eƒe nukunu gɔme tsoe. Eya ta dzi meka ɖe le ƒo o. Kristotɔ, ame sia ame yi ke le ŋkɔnye se ma, eƒea dze gɔme January va ke ɖe December. Today is 21st of December and few days to end the year. Just keep on pressing. You don't even know. The twinkle of an eye, God will change your life for better. Eya ta yi dzi, edzi meka ɖe le ƒo o. Eya me be makɔ de dzi ƒo na mi. Mía yi dzi, maxlẽ messages aɖewo yɔ amewo ɖo ɖa. Ekema lɔlɔ nyo bɔbɔbɔ group tɔwo awu ayi dzi kpe ɖe eha vivi aɖewo ka na míaƒe mía akɔ ha bubuwo. Ne eli keŋ bɔbɔbɔ group tɔwo va ɖoa, woawo hã va yi dzi. Wole mɔ dzi egbɔna. Maxlẽ messages eya be ame gbãtɔ be mom also happy to hear your voice today too. Many are there in the mortuary, but today we are alive. It is not our power by but the by but the Almighty Mau. Mom, that is how is it Bongolelo? Mom, please, my prayer of for write the method tale makonyo person so makowe. Mom, please, my prayer is healing. God to heal those who are in the hospitals and in labor hall. Please, my regards to you and all the Fuga and Jokoto's family. Okay, thank you. Nkomele wo akpena o. Jokoto Fuga pomio obe mi kata mi do de haji mi ano viade mi aviade ngule. Eya good evening. I am Richard Sala Salary from Accra Newtown. Greetings to all members of EP PC Church Bethel Congregation. Is it EP Church? Nabi Angola Bethel Congregation. Ya Angola ela. Nkomele ya ha no. Akpe wase. Good evening to you all. I am listening to you live from Asalam Down. Next week, Wednesday, will be my birthday. Happy birthday to you in advance. Happy, happy birthday to you. My menya be ŋutsu alo nyɔnu ŋkɔmele ŋu o. Mikɔ mia ŋkɔwo kpe ɖe ŋuti. Good evening to you all. I am listening to you live. Thank you. Eya hã ŋkɔmele ŋu o. Thank you for doing the listening. Okay, yewo nye text messages aɖewo, WhatsApp tɔ aɖewo. Eya be aƒetɔ Eric me Eric Kɔku Godonu ebe le ŋkpɔnye live le ŋkɔnye sem live tso Teshi ebe ha na eha na edo ha na Ghana dukɔ kple NDC tɔwo katã. Okay, wase. Míele dzi yim. Messages siwo meti maxlẽ. Eya be hello, good evening. My name is John Blaze from Alajo Mommy. Mommy the mommy, okay. Greetings to you all. Okay, thank you. The one message dam le 0244 066752 0244 066752. Yele ŋudzɔa miaka yi dzi ke mikana mi akapela ɖeka va ɖewo ne miayi wɔna dzi gade miniti eve tɔn tututu. Aƒetɔ Kuma Anani ebe hello emefa ayiko, thank you. Míele clear live le Authentic Mama fan page on Facebook. Míele live le Top FM online, Top FM online on YouTube. Míele live le Top Media on Facebook. Míele live le Sienna YouTube page in North America, Sienna Facebook page in North America. We are live also there. So all over, míele clear and live. Lɔlɔnyo, lɔlɔnyo. Ɖeka wɔwɔ. Mina miadzo kple habubu eve ɖa hafi mia akɔse aƒo habubu aɖewo. Ele mia gbɔ. Ena mevo, nukpe nye futɔwo katã wotso yame. Ena mekɔ ɖeɖe. Ena mevo, nukpe nye futɔwo katã wotso yame. Ena mekɔ ɖeɖe. Oh, dɔganga Yesu wɔ, madziha makafu. Ekpɔ Yesu ɖe mo ɖa lo, adi Yesu kɔ ɖe dzi. Dɔganga Yesu wɔ, madziha makafu. Ekpɔ Yesu ɖe mo ɖa lo, adi Yesu kɔ ɖe dzi. Ena mevo, ena mevo, awo nukpe futɔwo katã wotso yame. Ena mekɔ ɖeɖe, ena mevo, ena mevo. Nukpe futɔwo katã wotso yame. Ena mekɔ ɖeɖe. Ena mevo. Nukpe futɔwo katã wotso yame. Ena mekɔ ɖeɖe. Ọ̀gáńgá Yesu wọ̀, àjíhà màkàfù. Ìpọ́ Yesu námú náwó, àjọ ìfẹ́kọ́ rẹ̀ yìí. Ọ̀gáńgá Yesu wọ̀, àjíhà màkàfù. Àwọn ìpọ́ Yesu námú náwó, àjọ ìfẹ́kọ́ rẹ̀ yìí. Ẹ̀nà mẹ́fọ́, ẹ̀nà mẹ́fọ́, àwọn olùfẹ́ Yesu sọ́wọ́ kàtà òṣè àmì. Ẹ̀nà mẹ́fọ́ rẹ̀, ẹ̀nà mẹ́fọ́, ẹ̀nà mẹ́fọ́. Olùfẹ́ Yesu sọ́wọ́ kàtà òṣè àmì. Ẹ̀nà mẹ́fọ́ rẹ̀. It's Authentic Mama, the 103.1 FM. Hip, hip, hip. Hip, hip, hip. Okay, nɔvi toɖola vavawo le Yesu Kristo me. Gade minute wi andre tututu 6:17 p.m. Top Radio 103.1 FM. Lɔlɔnyo Bɔbɔbɔ Group from Jamaica Junction, Latabia Kosha Igbe Town. Efo Geoffrey Agbojinshi ƒe group wole mía dome. Egba amevi aɖewo koe va be yewoava na mí acapella aɖewo adzra mí ɖo na eƒe yeye yi ke míele gege ɖe me kple Christmas yi ke le mía ŋgɔ ŋutsɔ eke gbɔ. Meka ɖe edzi be afi sia afi yi ke nèle le mía ŋkɔ sia, you are happy. Nèle dzidzɔ kpɔm elabe nèle gbadɔewo ƒe ŋkeke ya me. Menye ame sia amee kpɔe ale o. Kpɔe ɖa, kpɔ wò ƒome ɖa, ame nene mieɖi. Kpɔ wò sɔlime ɖa, ame nene mieɖi. Kpɔ wò area ɖa, ame nene woɖi. Kpɔ ƒome katã ɖa nàkpɔe ɖa, etɔ kple nɔƒe akpa dzi gake wòe ya nèle agbe amenuveve wònyo. Kpɔ dzidzɔ na dzi hã nàtso aseye elabena Mawu wɔ nu gã na mí. Nyateƒe nu gãe wòwɔ na mí eya ta dzi le mía dzɔm ɖo eya ta dzi le authentic mama dzɔm. Egbea lɔlɔ̃nyotɔwo va be yewoakpe ɖe ŋutinye míadzi ha akafu Yehowa. Eye wò ame yi ke le aƒeme le mía ŋkɔ sema, ewò hã nàkpɔ gome le eme. Anye be nuwɔzã medo o. Nuwɔzã medo o. Eya ta ɖe dzi ɖi faa. Mawu ƒe ɣeyiɣia nye nyuietɔ. Eƒe gamee nye game nyui. Eya ta gbɔ dzi ɖi. Nu yi ke mète ŋu achieve, enu yiwo nèsusu be yeawɔ alo nu su asiwò hafi ƒea nuwunu gake meɖo asiwò haɖe oa, wobe afi yi ke gbɔgblɔ bu na wò lea, afi ma ye Yesu dze edɔ gɔme tso. Nukunudɔ dze egɔme tso. So relax yourself, have patience and wait on the Lord. Dze, kpɔ eƒe asinu ko, ɣeyiɣi nyuietɔ koa awɔe na wò. Maxɔ calls aɖewo for the first segment of the show. The second segment a, Elikem Bɔbɔbɔ Group tɔwo wotso Medina getting ready to enter studio. Woawo hã woaɖo studio madidi o. Woawo hã woava yi dzi na mí. Gake for now a, maxɔ calls wo na mía lɔlɔ̃nyotɔwo míakpɔ leke miekɔ enjoy mia ɖokuiwo, miekɔ kpɔ dzidzɔ ɖe hawo yiwo dzi wowɔ part one, part two. Let's go. Míaxɔ calls wo 0303 944 864. 0303 9 944 864 alo 0 makpɔ be this number hã because we see whether we can pick some call. Number krapo megbɔna makpɔ meɖe ku me okay. Oh, be mekpɔ number kaba. Ayɔm kaba. Ate ŋu ayɔm le 020 376 9562, 020 376 9562 or 0303 944 864. Okay, ame gbãtɔ le ka dzi. Hello, aƒemetɔwo. Mawu tsa mefɔ ŋkɔ kple afi ne yɔ tsoe. Banana Inn tɔwo leke miekɔ le mía ŋkɔ sem edzi le dzɔ wa nya ke le asiwò na mía tɔwo. Okay. Akpe ke míele Blonya ƒe yeyeo me mɔnukpɔkpɔ le asiwò be nàdo ha na ame etɔ̃ yiwo le asiwò. Medo ha na yeƒe aƒenɔ Celestina Kumi kple nye mada Wadiaho kple nye ƒe pastor Ephraim Kofi Amoako. Ok. Wo katã woasee na wò. Akpe. Hello, aƒemetɔwo. Woɖɔ. Ŋkɔ kple afi nèyɔ tsoe? Oh, nye ƒe ŋkɔe nye Abraham, mele yɔ tso Accra. Accra ƒe akpa ka? Nye hã mele Accra. Le yɔ tso Dzowulu. Dzowulu, efonye Wezɔ, kakaka Blonya ƒe dzɔgbenyuie na wò. Dzɔgbenyuie na wò hã loo, madam. Yi dzi, míatɔ le aƒea me, woƒe nuwɔnawo nya se na wòa, dzi dzɔ wòa? Oh, edzi dzɔm paa, ha la ke ƒo, eha la ke ƒo le hafi to ha la dzi la vem paa ne magblɔ agblɔ o. Woava yi dzi megatsi dzi o. Mese, mese akpe na wò kakakaka. Ok, ta nèƒo tsi abɔta na lɔlɔ̃nyo bɔbɔbɔtɔ woa? Kpeɖeku. Èƒo tsi abɔta na woa? Edo dzea na woa? Akpe. Dɔga ne lɔlɔ̃tɔ etɔ̃ nàdo blɔnyagbe na wo. Ok, o. Eha gbãtɔ eyi na nye lɔlɔ̃tɔ le ele dɔ le Sasso company ele Adringa nɔ. Evelia ne yi na nye ƒe dzilawo le xɔxɔe. Ya etɔ̃lia ne yi na lɔlɔ̃nyo habɔbɔtɔ la wo pete. Lɔlɔ̃nyotɔ be akpe loo. Míayi dzi. Akpe na alo. Hello, aƒemetɔwo. Woezɔ ŋkɔ kple afi ne yɔ tsoe. The Young Shabro. Efo le aƒea me egbe live. Míele dzie. Medzo ha ɖo. Meɖe ku yi. Ok, ele ŋkɔ se. The Young Shabro. The Young Shabro. Ɖeviwo ɖeviwo ho tsi ge. Ɖe sia ɖe kple ɖe sia ɖe ho tsi ge. Yoo míawoe ko ɖom. Hagagbɔna mɔ ele mɔ dzi gbɔna. Okay. Akpe. Míage ɖe ƒe ma kple dzidzɔ. Amen, amen. Yi dzi na do gana metɔ. Ale ne nyamewo te kɔkɔ aŋusẽ Tututu enyo vɔ kura wo. Ame tɔ le asi o. Yo, ame gbãtɔ yi na Mawu dziƒovitɔ. Evelia yi na tɔgbi tɔgbi ma. Mamlɛ yi na ƒometɔwo kple lɔlɔ katã kple futɔ katã loo. Wo katã woase akpe. Hello, aƒemetɔwo. Ɔdɔ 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 miɔnɔ. Ŋkɔ kple afi ne yɔ tse fo. Nye ŋkɔ nye Sola Kalangi. Enuƒo tso. Le Kotobabi Ebony. Ok, fonye mi le tso dzi na o. Nya ka le asiwò na míatsɔ. Yoo, akpe akpe kple edɔ ke nèwɔna. Kpe. Edzɔ dzi na edzɔ dzi na edzɔ dzi nam. Na wòdɔ nenema sia. Mɖekuyo. Doga na lɔlɔtɔ tɔ. Mɖekuyo. Bia ha na ame etɔ̃. Yoo, mana Sister Rejoice, Samu Science Sport. Hey, so, so Mirinda, so. Ya kple nye ŋutɔŋutɔtɔ Sola, Kolanji, Kotobabi Ebony. Mɖekuyo, woase na. Katã kple kple NPP. Míele mɔdzi, míele mɔdzi. Ok, akpe hello aƒemetɔ. Hello. Hello. Wei sɔ aƒemetɔ. Bɔbɔ radio. Le mɔ. Hello, mele ŋkɔ se bɔbɔ radio ne na se ŋkɔ nye nyuie. Ao, nɔvinye wei zɔ. Kuyo, dada ŋkɔ o ɖe. Mega, mega, ŋkɔ, ŋkɔ nye Pɔli mele, mele yɔ so, New Botiano. New Botiano, mele ku wei zɔ. Mega trɔ ŋkɔ kpɔm be ne tso Amerika ɖa. Oh, metrɔ gbɔ xoxoxo. Wei zɔ, wei zɔ, wei zɔ, wei zɔ. Mele kuyo. Dada, míele to dzi. Aha. Edzɔ dzi ne mi be, mi, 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 mi ɖu dzi. Le dzi ŋutifafa ne NDC tɔwo pete. Ɖekawɔwɔ nenɔ dome. Lɔlɔ. Ŋukpe ɖeke nu megage ɖe wo dome o. Ezɔ ebia ŋutifafa na wò ŋutɔ. Amen. Nunya kple eye ƒe dzɔgbenyui. Amen. Me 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 medo gbe ne Mamprobi Bible Class habɔbɔ Tavie ƒe dukɔ Mawu ƒe lɔlɔ nebla wo ɖekae. Vinyewo medo me medi dzɔgbenyui na wo pete nɔvinyewo pete. Wo katã amen. Woase na wò akpe. Hello aƒemetɔwo. Ok, yɔm le 0303 944 864, 0303 944 864 alo 020 020 376 9562. Hello. Hello, miano. Efo. Leke kɔna ma. Mawu ta lɔ, wezɔ. Nye nye ŋkɔ nye Sola Kalanji. Esola le yɔ tso. Yeah, me yɔ tso Kotobabi Ebony. Menye wòe yɔ fifia? Ee, nye yɔ gakea, credit ame tɔ woe o, nye tɔ ye. Akpe. Alo be da le. Doga na ame eve na ame bubu nage ɖe edzi. Doga na ame eve. Ok, oyo, ame tɔ ɖe, esi na vinye kple grandma kple fo Kwasi, Mr. Kwasi. Abubu ya, alo abusu ka macho. Ok. Authentic Mama, the 103.1 FM. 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 Mede ku yo akpe ame bubu nage ɖe edzi mi wona ŋkpokple Ghana katã le mɔ dzi ta akpe 0303 944 864 0303 944 864 alo 020 376 9562 020 376 9562 Ne le du nenyo bɔbɔbɔ kple nyadzodzro wɔnawo ƒe ŋkɔ sem live tso 40B Royal Castle Road adzi, Accra, Kokomlemle. Authentic Mama ya. Hello aƒemetɔwo. Hello. Ewoe zɔ. Ewoe zɔ. Yo. Meɖe ku ŋkɔ kple afi ne yɔ tsoe. Meɖe kuku ye lɔ. Nye ŋkɔe nye Selina Ona. Le nuƒo tso. Metso mele New Boy Town. New Boy Town. Dada akpe. Meda akpe ɖe miaƒe dziɖuɖuɔ. Abe wòƒe dzia dzi ene. Be fia koe dze. Eyi vɔ wo. Be fia koe dze. Wo hã medo wo zɔ no. Meɖe Be kuku. wɔe zɔ. Ele kuku yi o. Doga na ame eve eve aɖewoa? Ee, medo ha ne Atu Stanley le Womadzɔ. Medo ha ne Atufi Atufi Bodza, Mrs. Bodza le Womadzɔ. Okay. Medo ha ne Konya Kpɔgla le Eneyi. Okay. Konya Kpɔgla medo ha nɛ. Okay. Meɖe ku yo. Wo katã woase na wò hã. Blo nya ƒe dzɔgbenyui na wò hã sia. Hello aƒemetɔwo. Wodɔ sisa fɛfa. Efo, wezɔ. Bɛrɛ ku nɔvi ekpo kadi gɔfi ɛsɔ ɖɔkɔ. Dɔkɔ, meɖe ku wezɔ fo gɔsue. Leke, blo nya ƒe dzɔgbenyui na mi do ŋgɔ le afi ma. Ee, ne wɔ ha mi dunu wɔ ha. Amen. Míele to dzi. Bɛrɛ ku nye ha gbãtɔ yɛ na United Voter Youth Organization le Kaneti Zongo Junction. Okay. Bɛbila yi ne míawo fo fo Geoffrey le gbɔwɔ ɖa. Okay. Tɔtɔla yi ne míawo ha ɛɛ bɔbɔ chairman Kwesi Dogbe sena yaw. Okay. United Voter Organization chairman. Okay. Ebi aha me sia me katã le ŋkɔnye se. Medoe na miawo katã groupua eh, bɔ- eh, mia groupua katã medo gbe na mi sia. Eƒe ƒe dzɔgbenyui nagblɔe na wo be mebe ƒe ƒe dzɔgbenyui na wo loo. Akpe. Okay. Hello, aƒemetɔwo. Hello, aleke míefɔa? Mawu ta míefɔ ŋkɔ kple afi ne yɔ tsoe. Yo, ah, yo, kafukafu ye dze no lo. Amen. Eh, eh, ekpɔ be ŋutsu ya ke eƒo nu eyɔ gbã egayɔ kea, ekpɔ be maɖewo ƒe nu ƒom ɖi. Menyo ekpɔ ʋegbea wòdo fia, ekpɔ Mekatsi dzi ʋegbea wòdoa. Mekatsi dzi o yi dzi nam mekade. Yo, Eh. ta anyway, eh, míawo le dɔ dzi. Eh, medo, medo, anyway, eh, maƒo ha na wò ŋutɔ gbãŋkɔ. Eye evelia hã, mina eh, ɖekawɔwɔ na ava dukɔ me ale be eh, lɔlɔ̃ ɖe sia ɖe nayi dzi esiwo katã mebia to vi Yesu dome. Amen. Amen. Ame Yo. ame tɔ le asi o. Amen. Alright. Akpe bye bye. Hello aƒemetɔwo. Ok, nɔvi toɖolawo gade miniti 50 tututu ele dzinenyo bɔbɔbɔ kple nyadzodzrowo wɔna ƒe ŋkɔ sem live tso 40B Royal Castle Road dzi Authentic Mama emefa yɔ nam. Enye kple producers wo Killer Six kple eh, DJ Francis the small boy yewoe nye producers wo. Lɔlɔnyo bɔbɔbɔ group tɔwo tso Latebi Okoshi Jamaica Junction Ayigbe Town wole mía dome yewoe le vivi dom ɖe mía ŋuti le mía kplɔm be yeato dzo Christmas na mi do ŋgɔ yewoe le dzotɔe na mi. Madidi kra o yewowo tɔ hã míakɔe se eye míayi wɔna dzi kple akpa evelia. Míatɔwo miawoe zɔ. Egbea wɔna dze gɔme tso ga ene emi le dzi yi na mi. Miawoe le to dzi. Wo text and WhatsApp messages so anɔ vavam le 0244 066752 0244 066752 ne wɔna ayi dzi. Akpe be miele toa dzi na mi. Eh, eya be greetings from New Jersey, listening to you live while getting ready for the end of year parties of some Sienna Association at New York City, Great Boston, Washington DC, Dallas, and Chicago tonight. Hey, all these places are doing party. Chicago branch of Sienna is doing party tonight. New York City is doing party tonight. The Great Boston, they are doing party tonight. Dallas, Chicago. Hey, miato agbekodu miele for for Steve. US tɔwo line up for today. Afi yo party ola ya mayo miele. Eh, obe yo le mianko sem live and clear. And we are going to tonight. Please tune into Sienna YouTube channel this evening to watch the celebration on Sienna Everland. Iyata egba ne mekpa wɔna ya wa Sienna YouTube page minoji minokpɔm Ugbo celebration parties wole dzi le New York City, Boston, Washington, Dallas, Chicago. Oh, they are all doing parties tonight. And Sienna Media will be broadcasting live on YouTube, Sienna YouTube page. Eyata wole kpe babia be mi katã mianɔ afima, mianɔ YouTube a Sienna YouTube page adzi ne miakpɔ yewo aleke party celebration so evedukɔwo le agbagba dzem. Togbɔ be ɛ ɛ ɛ wole avuvɔ me hã, wo hã wa celebrate de. Ebe great show as always, authentic mama. Merry Christmas and a healthy and prosperous new year. Yours truly, Efo Steve and Davi Vivian Newman. Wobe yewo le mía kpɔm efonye agodzidzi wobe míatɔwo le US tɔwo. Yewo le mía kpɔm, yewo le mía ŋkɔ sem le US. Eh, party sɔŋ koe le dzi yi. Ekpɔ edu yiwo me yɔa? Egbea party le du ma katã me, city mawo katã me le USA. Ame ade sɔŋ ma. O party wɔ ɖeke ɖo mía míagblẽ ge ɖo ko míakpɔ ge nenema koa. Efo si kple Davi vivi ame ɖe ku esegbea mi mi ɖo nu vi aɖe ɖe míawo hã míakɔ anɔ etsi to nu le afii. The celebration continues here too, you know. Fo Steven be fo Steven be mí mí mía nya kpɔm mía nye nya kpɔm mía nye nya kpɔm. Ame miaɖo enuwo ɖe míawo hã ne míakɔ no nu akɔ ɖu nu. Míakpɔ dzidzɔ vi aɖe míado gbe ɖe mía ta. Aha, eya ma sem míele. Efo Steve, eh, PRO of Siana and Sister Vivian, eh, the sweet pie, the sweetie pie of Fo Steve kple ɖeviwo katã eh, miawoe le dɔ dzi. Wole New Jersey le mía ŋkɔ sem live for now and they'll be moving all over the places akɔ eh, parties ma vɛ na mi live on YouTube. Siana YouTube page. So after Authentic Mama Show, ha, mi kanɔ dzi ne mianɔ eh, program akpɔ because it's going to be celebration galore. Hello, good evening, my sister Mefa. I am watching you live from Guinness Ghana Limited from Achimota branch. Okay. Holy said Dofe Efo Holy, thank you so much. Merry Christmas in advance to you. Okay. Eyabe, Mr. Joseph Fordier, all the way from USA, is also live, watching us live. Said that is good. Are you there? Of course, I am here. Efolaki in US, New York City, is live, watching us live. Miawezo, Elikem Bobobo Group, Tovado, Afieme. Okay, that is beautiful. Miawele Zozom. Novi Todolao, message is one of our mano xlẽnami. No vakumano xlẽm. Eya be good evening. I am Richard from Accra New Town. Greetings to all my friends from Abutia and in Accra. Thank you. Abutia vidzidziwo wobe blonya ƒe dzɔgbenyui na mi. Ŋkɔ mele ŋu ya. Okay, abe me yɔ ŋkɔ alo. Okay. Text and WhatsApp messages should be coming on 0244 066752. 0244 066752. Hododio, hododio, hododio na mi. Miawe le dɔ dzi. Facebook to Uncle Gideon K. Risky. A big good job done for Mother Ghana from Bogatown. I'm watching you. I am Uncle Gideon Ricky. Okay, for Akpename, Bogatown to Calvin Perfect. Kumi Ebe watching you live from Medina, Accra. Thank you so much. Apeto Kuma Anani Ebe hello Aiko Aiko authentic mama miawele doji. Kple bubuawo akpe efo dogbe efo Richard kple tɔwo katã wole authentic mama fan page on Facebook is clear. We are also live le top media on Facebook is clear. Nyele live le Top FM online on YouTube nyele clear. Nyele live le TikTok Top Radio 103.1 FM clear. Nyele live le YouTube Sienna YouTube page in North America, Sienna Facebook page in North America. They are all watching and listening to the show live from Ghana. Thank you so much, Bemi Lemoji 637. Mr. Eya Dabe Benuka. Blonya blo ne ɖo ŋku blonya ha ɖe dzi le ʋegbe me xe ame ɖe ɖo ŋku aɖe dzia ata dzi blonya ha ɖa. Ezɔ go miewɔ kuto me lele le nye kpɔ. Mieɖo ŋku gbe ɖe emi le aƒe ɖe míenɔ eʋegbe blonya ha ɖewo dzi ɖe ɖeka meva ta me na mi oa? Kɔŋue va xɔ susua katã mi. Kɔm ege kɔm ege kɔm va xɔ gawo te dzolo mia tu. No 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 problem. Eye wo miewɔ mi dze agba mi ka do ha ɖeka ɖeka ɖewo na mia nɔviwo aƒe miado bye bye elabe group eve la va ɖo mia dome. Efo madze gɔme tso dzi o. Mekae ne be e Christmas ya ɖugbe míegbɔ nya ke ne bia gblɔ na drivers wo mia yewoe nɔ míaku kple miame yiwo nɔ nu vivi aƒeviwo nɔ vivivi mi nɔ nu ne mianɔ aƒeme lɔ mianɔ axa kɔme kɔme nɔ moto kafra eʋu yiwo kple tɔwo ta enya ke na gblɔ ne nunɔlawo le ƒe ya me. Nye míatɔ drivers o, nya drivers menye. Okay, aha, you see, as if I know. Ta menye be na nu aha ye kafi ava nɔ anyi ɖe sia dzi. Okay. Ne le yi gbɔ ye kafi va nuya, ema ewo kplo va bae. Okay. Ne ne fia ne nu ye kafi wo wo kplo abadzifɔ mi va kɔ dama. Enya ɖeke meli ene fɔ ene dza yi xe fɔ hã wo ŋutɔ ye. Anu va va nɔ anyi ɖe sia dzi. Ava kufɔ nka ame ɖe be vi. Ema problem me. Okay. Fia fɔ tsa ne ko de gua ta tsa. Fia police tsa. O ka gbɔ le gbe hã. Tsi wo le ge ta. Ewo ŋutɔ hã nɔ pra hã. Ta drivers wo agbɔ dzi ɖe. Dɔka na ame eve. Okay me me kɔe ne drafɔ Mathias. Okay. Amatsi boru le post mɔnu. Okay. Kple drafɔ agbesi. Okay. Le kasua. Okay. Wo ƒote na si. Akpe efo nye. Meko nya ke magblɔ ne míatɔ nye be woakpɔ woƒe nunonowo dzi. Okay. Woatso dzi yi ke be problem ɖeke megava tso ame ɖeke o. Ame ɖeke o. Le Christmas kple ƒe yeyea mɔ mezigba ame eve le asi o. Okay, medo gbe ne nye lɔlɔtɔwo. Okay. Ame sia ame, amewo ke lo nye ƒe nya kɔa. Woyɔna be ayaya. Ayaya. Ayigbe town. Ayigbe town. Ayaya le nu ƒo na mi. Ayaya. Do gbe na ame sia ame. I see. Kple colleague. Kple colleague yiwo katã. Ayaya be yedo gbe na mi. Colleagues wo be mi nɔe vie ko. Meka nɔe fũ o. Efo ye. Yo, nye ma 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 gblɔ ɖe driver wo, míatɔ driver wo be yevugba be if you drink don't drive. Yes, exactly. Drive don't drink. Yes. Míaƒe te míawɔe blewublewu ne míage ɖe 2025 me. Kple dzidzɔ. Kple dzidzɔ. Okay. Ta ye mebia ne driver wo katã. Okay. Akpe na mi. Ame eve. Ya nye ƒe ha gbãtɔa eyi na nye ƒe sister le Medina. Okay. Vivian Sena Agbemakpli ɖo. Okay. Mebia ha nɛ kple vinye lɔlɔ Lɔdina Gafa. Okay. Obed Gafa. Okay. Kple Yayra Gafa. Woase na efo nye yi le megbe. Enya ko ma gblɔ. Gbɔ tɔ radio va kɔ ɖe. Lɔlɔtɔwo katã be wole be ne woƒe nunono. Okay. Ne wɔn to be wono nana, wɔn to ne di wɔbe nu. Menye be woava ge ɖe ame aɖewo dzi katata no nu o. Abe leke ne míegbɔ etsɔ megbɔ miagbɔ nɔgbe ye míalé eʋua de xɔa míawɔe le afi ma ko ano nuawo le afi ma akpɔ dzidzɔ ko míayi xɔme me zigba. Okay. I see. Alimiti. Okay. Mado gbe na nye lɔlɔtɔwo katã na Ayigbe town. Okay. Okay. Efo Geoffrey, mienya nu yi ke menɔna xoe. Oh. Ye mienya nuɖuɖua hã xoe. Le sia ɖe wo ta problem mele etsɔ miava lé ʋua de xɔ. Ne tso tso ga ene le aƒu ma, maybe ma ɖo fi ma ga etɔ̃ le aƒu kɔ yi. Ko ne miava lé ʋua de xɔ. Ne miaƒe ŋkume naka nɔ aleke mele miakpɔ ya. Efo Geoffrey. Akpe eye míeva mie eƒe alo 2024 ŋu ma míedzi agbedzidzi lãmesẽ na ame sia ame míage ɖe 2025 me. Tɔ radio va Agbe kɔ kadidi ɖe. ame ŋutɔe eni ne ɖokui. Ame sia ame nelé be na ɖokui. Ke ma tso mɔkpɔkpɔ a ma bia ha ne nɔvinye Gifty Agbodzinsi. Yes. Ele to dzi. Ele mía kɔ se. Ne ne mɔli goma adika. Okay. Ne ne míaƒe treasure Ivy etsa nɔ nɔmanyo. Kple míaƒe finance minister Innocent Kali etsɔ ɖo babla ge kpiti ala agbalẽwo ɖe asi. Gblɔ ne be nanɔ ŋudzɔ nyuie aƒe ma ɖo fi ma. Enya kɔnuawo. Enya ke mɔmietɔ ne ne atu atu senaya kple Volta youth. Habɔbɔ menɔlawo katã, executive members wo kple habɔbɔ medo gbe na wo katã. Wo katã woase. Lɔlɔ nye bɔbɔbɔ group sistawo, eh, fonyewo, ame yiwo, dadawo, mekatsi dzɔ etsɔa, míanɔ mia dome ye míawɔe abe leke míewɔnɛ every year ene. Ta etsɔa, maɖo mia dome ne gatɔ̃ le aƒukɔ yɛ ne míalé ʋua ade xɔ ne míakpɔ dzidzɔ atso aseye aɖu bɔbɔbɔ for the last time so that we break for 2 weeks. Mercy gba ne míayi agbɔ. Ame sia ame ƒe ŋkume nanɔ te abe leke mekpɔ mi fifi ene. Kasia maɖo fi mi mia ŋkume nanɔ te. Medo gbe na mi katã. Miawoe va wɔ nyo loo. Bye bye. Yo nɔvi nyaselawo, yewoe nye lɔlɔ nyo bɔbɔbɔ group tɔwo tso nu ka Ayigbe town Lartebiokorshie Jamaica Junction ye woƒe ŋkɔ ma nese. Efo Geoffrey Agbodzinchi le wo nu kple susɔewo. Efo nye Innocent Shakali agbalẽdzigla metam va o gake le fima. Ne meva tsɔ ke enya dɔ ɖe dzi. Oh mava. Ye ayɔyɔm kɔ. Mava. Gblɔ ɖe be kebabuawo nya le ready kwa. Eya ŋutɔ nya koa kɔnua koe vɔ. Kebabua koe vɔ. Mava tsɔ. Ao gake enye nublanuinya be nyɔnu mae nɔ xɔnye nyuie leke Better Land Sport. Ee, Better Land. Mekava li o. Gakea Mawu Mawu nya ne ko menya. Edo gbe na mi. Akpe. Yo nɔvi míayi dzi 6:46 p.m. Authentic Mama Dunanyi Bɔbɔbɔ Show live. Míayi part 2 dzi. Part 2 a yewo nye Elikem Bɔbɔbɔ Group tɔ, the second best Bɔbɔbɔ group in Ghana 2024, the second best. Yewoe tso Medina gbɔna. Megbɔna. Yewoe tso Medina gbɔna fifi lae. Wole mía dome and they'll be taking over the part 2. Míakpɔ leke yewo hã wole kame ɖa. As a second best a menya wo xoxo. Eya ta no nyaselawo don't tune your radio to any station. Keep on listening. We are closing 8 p.m. They are here to entertain you, to usher you into the Christmas and New Year. Elikem Bobobo Group, the second best Bobobo group in Ghana. They are in the studio live, so stay tuned. Mako haya kplɔ mɔ me na wo hafi woava ayi dzi.